AC humfugi manungda Lamlai na Khwaidagi Sothaba Oire haina Achoibam Deben na fongdorakli. State asida BJP na lengaklakpadagi state asigi Assembly Constituency humfugi manungda Lamlai AC na Khwaidagi Sothare haina AC asida taranithoi suba Manipur Legislative Assembly Mikhalda Congress mirep oikiba social worker Achoibam Deben na fongdokre. Wafam asi ngarang nungthil Lamlai AC gi manung chaliba Thayonggi Youth Club na sinduna haudokiba football tournament amada Athoiba Mithunglen oina saruki yaraduna fongdokhibani. Mahakna hai Lamlai AC gi oina apunba khul yangkai humdoi lei. Masigi manungda chingi khulna taramangani. Miyamgi mihut oina naba kumza inglisingani taranipandagi AC asigi miyamgi thabak thoram sing pangthokpa haurakpada. AC asigi manung chaliba chingi khul taramangada kari karamba miyamgi thabak thoram sing pangthoktaba yawkhrabagi haiba wahangsu hangki. Mamangda Lamlai gi mihut oikiba singna AC asigi miyamda makoina mihut oiraba matungda taugani haina wasaklamba thabak tauram sing ngasi fauba tauraktabanina politics taugadaba fauba ikaire haiki. Lamlai dagi Imphal yaubada pungkhai ama fadana changi adubu Lamlai dagi kilometer 8 lomdamak labliba Thayeng yaurakpada pungkhai ama hena changle haiba wafamsu fongdokhi. Ngasi faubada aihakna Lamlai AC gi manung chaliba chingi khul taramanga asigidamak miyamgi tawfam thokpa thabak sing tawkidaba yaurabadi vote lepa fauba toksage haiki. Ngasi aihakna haudokliba football tournament asigi ground da miyamna pundriba asi sanabung asi taba lambi thong sing fattabadagi miyamna lakningdabani. Karigumba tournament asi lambi thong faba Imphal gi mafam amada pangthoklamlabadi miyamna tilamgani haiki. Election mamangda miyamda thazaba piraga thabakta onthokdaba singda vote pibagi mahutta aihakna yauzariba Congress Party amasung aihak isada oina vote pibana Lamlai Assembly Constituency gi miyamgi chawkhat thaurangi thabak sing pangthokpa ngamgani hainasu fongdokhi. Football tournament adu haudokpada Laikot Khul gi chief L Akhupna akhanaba mithunglen oiraga Thayeng village gi chief M Achungna mayai tangbal lawki hairi.